Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda bɣiɣ ad wen-id-ssineɣ yiwen ubrid, ma ur tessinem ara dagi i temdint n Tizi Wezzu, ad tgezmem syenna bac ad tɣiwlem. Par exemple, ad truḥem i Stade 1er Novembre, tebɣam ad truḥem ar la Nouvelle Ville, donc ad tebɣum ad tɣiwlem, surtout mi ara yili l'encombrement i tama le pont-nni n la Nouvelle Ville. Donc, yella yiwen ubrid, mi ara tṣubbem kan deg unnar umenzu n novembre, mačči deg unnar, la place deg unnar umenzu n novembre, tzemrem syenna ad truḥem abrid azelmaḍ, ad tetebɛem, ddut-d yid-i ad t-id-twalim umkan-akini, ma tebɣam ad teẓrem amek, ansa ara tekkem. Yettɣawal, tzemrem ad tɛeddim s tkeṛṛust, akken tzemrem ad tɛeddim f uḍar. Nekk acḥal d abrid i s-ttawiɣ, ttɛeddiɣ syenna. Donc, ddut-d yid-neɣ. Donc, imi ara tṣubbem kan deg unnar, la place n unnar umenzu n novembre d akessar, ad tafem abrid-akini, umbeɛd ar zdat d l'université, au lieu ad tkemmlem d akessar, ad tdewrem lǧiha-yakini tazelmaḍt. Donc, bien sûr, malheureusement, ayen akini, lewsex, anda ttḍeggaren lewsex, yemsex, yettraḥ, ad tebdum s lewsex, malheureusement. Umbeɛd ad tṣubbem, ad tafem yuli-d yiwen n lbâtiment annect-ilat dagini. Tella une cité résidentielle dagini. Tzemrem ad tawim abrid-akini, akken tzemrem ad tawim abrid-aki. Ḥemmleɣ ad dduɣ deg wakini, axaṭer yegzem direct, ad tṣubbem d akessar ɣer boulevard Krim Belqasem. D acu kan, yessekdar, neɣ ma nezmer ad t-id-nini akka, d taseksart, voilà, tulawin yettrusen les talons, yuɛer-asen, yuɛer-asent deg umkan-akini, ad ṣubbent syakini. Mais les sportifs, wid yersan ṣṣebbaḍ lɛali akkagi, ad tṣubbem akka syakini. Donc, c'est des villas, umbeɛd ssulin-d lbaṭimat. Daki diɣenni, tzemrem ad tekkem lǧiha-agi tayeffust, yessufuɣ ubrid d akessar, ar Krim Belqasem, akka syakini. Donc, ad teffɣem ar l'hôtel-nni Nord-Est waqila, akka s-qqaren. Tzemrem ad tkemmlem ar zdat, axir ad tkemmlem ar zdat-agi. Ma d wakini, bac ad tsalim d asawen. Ad d-nessefhem kan diɣen, abrid-agi i d-nɛedda akka, c'est un sens interdit. Ur tezmirem ara ad talim deg-s, ha? Voilà, ilaq ad teẓrem akkagi. Donc, voilà amek, ar wanda i yettawi ubrid-agi i d-iṣubben deg unnar umenzu n novembre. Donc, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna, ɣer Krim Belqasem. Tura qrib ad naweḍ ɣer umkan-nni, Krim Belqasem, boulevard Krim Belqasem, atah zdat-neɣ dakini. Voilà, akka t-id-ttwalim dakini, Krim Belqasem. Voilà, waki bɣiɣ ad wen-t-id-sekneɣ, ad wen-id-sekneɣ de temps en temps iberdan n temdint n Tizi Wezzu, ad ten-id-ttwalim, llan wid ur ten-ssinen ara, llan wid diɣenni la nostalgie, acḥal aya ur d-ruḥen ara ar Tizi Wezzu-nneɣ, ad ẓren belli tbeddel. Donc, voilà ubrid akini, bɣiɣ ad wen-t-id-sekneɣ akkagi, ttawiɣ-t nekk acḥal d abrid. Umbeɛd abrid ad tkemmlem ar zdat, ad truḥem ɣer sbiṭar Meḥmudi, les frères Meḥmudi, neɣ les cahids Meḥmudi, yerḥem Rebbi. Voilà, Krim Belqasem, à gauche et à droite, tzemrem ad teddum deg-s. Voilà, donc, d acu ara wen-d-iniɣ, i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ s la vidéo-yakini. I tikkelt ar tayeḍ, ad d-nawi akkagi iberdan, ad wen-ten-id-neskanay, u ad ten-id-nkumunti. Bien sûr, dakini, sini, Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.